Puas muaj ib lo lus dab tsi yuav hais li os? Koj kam nyam li cas thaum kuv tuaj mus ua txoj MV, txoj phim no xwb, txoj movie no xwb? Thaum tuaj pem toj siab no koj puas muaj kam nyam dab tsi li cas li? Li ko xwb los? Qhov kho siab qhov nyuaj siab mas yog tsis muaj xoov xwb puas yog? Puas muaj qhov twg nyuaj siab ntxiv thiab? Yog tuaj toj siab mas tej ko yuav tsis muaj li ntag los tab sis mas thaum tuaj pem toj siab no ces tsev da dej thiab nhà vệ sinh es koj tsum xav hlo tias kam kev khu rừng thiên nhiên no puav leej yog yus lub xwb no na. Kav tsij muab hnyav rau xwb txhob txhawj li. Koj xav hais tias yog txoj hauj lwm yog ib hnub hnub nyob pem toj siab no no koj puas cwj taus thiab? Tsis tshua taus li ntawd no los? Li no mas kuj nyuaj thiab li yom. Koj ne, koj puas muaj kam nyam dab tsi thaum kuv tuaj mus ua txoj movie no na? Thaum kuv tuaj ua txoj movie no thaum kuv kuj nyuam qhuav tuaj txog saum siab siab no, ces cảm nhận đầu tiên, cảm nhận thawj ces yog hais tias mus ntxiv thooj uas lawv tias tsis muaj tuab neeg nyob mus ntxiv thooj uas laim laim ntshai na. Yog yeej muaj ntsis txaus ntshai tsawv no lawm yog. Txaus ntshai tsawv thiab yog koom koom lawm mas yog. Zoo li peb nyob ib pawg ua ke, yus thooj uas hais mus ntxiv tsis zoo noog thiab tiam sis mas yog yus mob plab lossis yus dim ntsis na, yus mus tom tej hav khaub ces yus ib leeg yus yus mus tsis txhawj thiab. Cav tsuas tshua tau luag heev no lawm yog. Tau luag yog hais tias muaj tej lub tsev yus saib tej lub tsev no lawv tsis nyob lawm tiam sis mas qhov twg ntxim qhib yus tsis kav saib mus hauv na. Ntshai na. Kuv hais tias kuv yeej zoo siab thiab, zoo siab kawg uas muaj moo thiab, peb thiaj muaj moo ntsib koj thiab tij laug thiab es koj pub rau kuv los ua ib tug phaj ej ntawm daim phim no thiab. Koj puas nyiam hais tias lub vai diễn no koj puas xav hais tias koj puas nyiam thiab? Lub vai diễn no ces kuv nyiam ho, nyiam kawg. Vim tias thaum me me na, thaum me me yus saib, thaum yus saib Num Plhaib thiab peb cov phim Hmoob na, yus saib ces yus nyiam, thaum yus nyiam, yus nyiam yog tej tug ko thiab os. Niaj hnub mas yus mus pem hav khaub thaum yau yau yus mus saib nyuj saib twm mas yus hauv ntaj hauv txias ua xyoob tej ko, ua neev tej ko yus coj thiab, yus xav tias yus Num Plhaib tej ko thiab. Me ntawd los txog lub sij hawm no ces yus los ua ib lub vai li no ces zoo, xav zoo li Num Plhaib tiag tiag li no los yog. Koj puas xav tias nyob rau tom ntej no, yog tias ua tag txoj no yog koj pom tau tias zoo thiab no ces koj puas yuav xav hais tias yuav sib zog ua kom yuav tuaj mus ua ib tug diễn viên thiab no mas? Kuv ces kuv mus kawm chuyên ngành diễn viên. Yog li ko mas koj twb yuav mus kawm mus ua movie kiag los mas yog, mus kawm ua ib tug cov phaj ej lawm no lawm yog. Kuv kuj xav ua phim Hmoob heev tiam sis mas yus, feem ib yog yus hais lus Hmoob tsis tshua meem, feem ob ces yog yus tsis paub tes taw. Tes taw xwb mas txhob txawj, tom qab no yog hais tias peb ho muaj hmoo ua ke tej no los peb mam li sib kawm sib qhia xwb ces yeej siv tsis tag npaum li na. Nyob li tom ntej no yog hais tias peb ho muaj lwm txoj thiab no ces peb yuav ua ke no ho xav kom koj rov qab tuaj mus ua tus phaj ej thiab no koj ho puas yuav xav hais tias koj yuav ua thiab los yog koj xav hais tias tuaj mus toj siab dhau es txaus ntshai lawm yuav tsis tuaj lawm no mas? Hais mas hais li ntawd tiam sis mas lawv tej laus, lawv yog lus Nyab Laj lawm, yus tuaj ntawm no ntshai mas ntshai txaus ntshai thiab tiam sis mas muaj kwv tij, muaj tij koj muaj sawv daws ces tsis ntshai li os. Yog yus ib leeg mas yus thiaj ntshai xwb tiam sis mas muaj txhua tus thiab. Lawv hais tias đoàn kết na, koj hais lus Hmoob li cas, yus zoo siab kawg hais tias tuaj pem tej no txawm yuav tsis muaj xoov los tsis muaj mam tej ko los yus tsis cần thiết tsis nyuaj siab li thiab mas yog. Yog tsuas tuaj li ob hnub peb hnub xwb ces yus twb yuav rov qab thiab xwb mas yog. Thiab muaj kwv tij thiab kaj siab kawg. Lawv ko ces nyob rau tom ntej no ces kuv xav tias yog peb tseem yuav ua lwm txoj phim ảnh nws haj tseem yuav loj dua thiab muaj ceem dua thiab no ces kuv cia siab tias tej thaum koj thiab peb tseem tau sib ntsib ua ke thiab no na, tseem yuav tau ua hauj lwm ua ke thiab no na. Es nyob zoo nej sawv daws na, nyob zoo na. Qhov no kuv review phab ej thiab nas ej ceev rau peb sawv daws tau pom no, kuv yuav mus ib nyuag kav deb zog kom ua peb sawv daws ho pom meej zog na. Tej no hav pom xwb los kuv kam tsoo tsoo nej sawv daws na. Nej xau na, nej xau kuv no mus ti ze nkaus li no no. No sim ntsia tuaj no luag ntxhi ib tes kuv ua, yog kawg no na. Nyob zoo sawv daws na, kuv review ob tug phab ej thiab nas ej li no rau sawv daws pom xwb na.